Hea küll, hakkame aga siis otsast minema. Jõu, ma olen Risto ja ma olen siin, et rääkida filmidest. Täna räägime siis sellisest filmist nagu Ämblikmees kodus kaugel. Käisin seda just eelmine nädala lõpp vaatama, seega mu mõtted on üpris värsked ja ma soovin nüüd teiega jagada. Üldse ma olen pikka aega mõelnud, et võiks seda kanalit teha, laigelt meeldib filmidest rääkida ja neid ise teha. Kuigi ma ei ole veel suuri filme teinud, eks ole, ma olen lihtsalt mingi videosi teinud, täiesti teine teema, eks ole. Aga hea meelega jagaksin oma arvamust teiega siis nendest filmidest, mis mulle meeldivad ja mida ma olen kinos vaatamas käinud. Kaks asja, millest ma enne tahan rääkida, kui me pihta hakkame. Esiteks, kõik need videod, mis te siit kanalit hakkate leidma, saavad olema spoileri vabalt. Ja teiseks, kõik, mis ma siin räägin, on puhtalt minu arvamus. Kui teile ei sobi, siis te ei pea nõustuma, võite julgelt mulle vastu vaielda ja võime tekitada mingisuguse diskussiooni ka. Olen muidugi, kas keegi neid videosi üldse kunagi vaatama hakkab, eks ole. Hea küll, millest siis Ämblikmees kodus kaugel räägib loo Peter Parkerist 8 kuud peale lõppmängu sündmusi, kus nad lähevad parasjagu klassiga Euroopa reisile, otsustab sinna kaasa mitte oma staffi võtta, Ämblikmees staffi, ta tahab reisiaeg lihtsalt mõnusalt aega veeta oma klassi ja tüdrukuga, kes talle meeldib, MJ. Asjad ei lähe nii nagu plaanitud, reisi ajal võtab temaga ühendust siis Nick Fury, kes ütleb, et maailmas on siuke uus oht nagu elementalid, ehk siis koletised, kes on loodud veest, maast, õhust ja tulest. Ta kutsub siis Ämblikmehe appi, jõu, mul on abi vaja, kas oled valmis aitama, sest justkui parasjagu kedagi teist superkangelast pole võtta. Ja Peter terve selle reisi pendeldab selle vahel, kas siis sisuliselt olla Ämblikmees või mitte, päästa maailma või mitte. Režissöör John Watts tegeleb nii-öelda Peteri sisemiste probleemidega, kas olla Ämblikmees, päästa maailm või veeta oma sõpradega reisilaega ja olla siis tavaline poiss. See on väga tugev asi, mille peale ehitada üks sisu üles, see on väga hästi ka ekraanile toodud. Mulle väga meeldis. Rääkides üldse asjadest, mis mulle selle filmi juures meeldis, mulle meeldisid väga selles filmis näitlejad. Tom Holland muidugi, mina reaalselt ei kujutakski ette ühtegi teist venda enam Ämblikmehena ja Jake Gyllenhaal. Jake on muidugi mu siuke pikaajaline favoriit, ta on väga võimekas näitleja, ta on üks nendest näitlejatest, keda ma vaatan igas rollis, mis ta on. Ma ei näe Jake'i, vaid ma näen seda tegelast, keda ta kehastab. Väga vähesed näitlejad on nii suure nii-öelda siis oskuste pagasiga, et nad suudavad tuua ekraanile tegelasi, keda nad ei mängi ainult enda pealt, nad suudavad mängida tõeliselt kedagi teist. Jake on üks nendest vendadest, siuke film nagu Nightcrawler, soovitan kohe siin ja praegu seda vaadata. Ja tõesti, näitlejad teevad filmis väga hea töö, muidugi Samuel L. Jackson ja nii edasi ja nii edasi. Arvan, et kui te filmi vaatama lähete, siis te näete ka seda, et nad tõesti teevad hea töö. Koostöös siis muidugi režissööriga, kes selle lavastas, John Watts. Filmi tempo on ülihea. Film kestab 2 tundi ja 3 minutit. Kordagi seda filmi vaadates mul ei hakanud igav. Ma ei vaadanud kordagi kella. Stseenid vahetusid piisavalt kiiresti. Iga stseen, mis seal filmis oli, andis midagi sellele loole juurde. Kõige raskem ongi vaadata filme, kus sul on mingid stseenid jäetud nagu filmi sisse, mis tegelikult loole mitte midagi juurde ei anna ja sa pärast kratsidki pead ja mõtled, et miks see seal oli. Ja muidugi visuaalselt on film väga stunning. Seal keskel on üks siuke stseen, millest ma väga põhjalikult praegu rääkima ei hakka, ma räägiks väga palju ära, aga kui te seda näete, siis saate aru, mis ma mõtlen. Visuaalselt on väga hea töö selle filmiga tehtud. Minu jaoks on film visuaalselt siis hea, kui ma põhimõtteliselt saan võtta nagu selle filmi, panna pausile ükskõik mis kohas ja ma võiks selle screenshoti välja lõigata ja panna selle pildina oma seina peale, eks ole. Sellised on visuaalselt väga head filmid. Kindlasti Ämblikmees kodus kaugel on üks nendest filmidest. Teadke meelde, et filmi keskel on siis üks stseen. Ma suu ammuli vaatasin ja võite siis mõelda selle peale, kui kinos näete, eks ole. Mõelda selle peale, et Risto vahtis lihtsalt filmi suu ammuli. Lisaks sellele on Far From Home ülimalt hea lõpp ka Marveli siis 4. faasile. Lõppmäng jättis mõned lahtised otsad, mille siis kena Far From Home kokku seob. Ja muidugi see on äärmiselt hea see ärasaatmine, kummardusega ärasaatmine Robert Downey Jr.'i Tony Starki karakterile, kelle arkreaktoriga kampsuni ma praegu ka kannan. Palun võtame hetke, et mälestada Tonyt. Muidugi, kuigi see film on hea lõpp Marveli 4. faasile, siis 2 peale tiitreid jooksvad stseeni, post-kreditsiini avavad ka väga palju uusi uksi Marveli tuleviku jaoks. Soovitan kindlasti need ära oodata, need on päris ägedad. Pluss ühel nendest on ka väga siuke mõnus fänn-moment nendele, kes on olnud Sam Raimi triloogia fännid. Vaadake need ära. Mulle selle filmi juures ainult ei meeldingi mõned naljad, mida seal venitati. Ma ei hakka nendest naljadest lähemalt rääkima, aga sisuliselt see teema, et sa teed nalja ära. Esimene kord on see hea, teine kord on see, okei, tegelikult on nats naljakas veel, aga kolmas kord on juba see, et enam ei viitsi nagu sama nalja kuulata, isegi kui ta on natukene erinevas kontekstis, kuigi siin nagu pigem see kontekst jäi ikkagi suht samaks. Kokkuvõtteks ütleks seda, et kõikidele Marveli fännidele, kõikidele Ämblikmehe fännidele ma soovitan väga seda filmi. Kui ma peaks seda filmi kuidagi hindama, siis see oli äge. Ma arvan, et ma läheks seda teist korda vaatama. Igatahes, aitäh, et vaatasite. Ma loodan, et see video meeldis teile. Sitaks raske oli teha, ma lõikasin selle sita kõik välja, ma puterdasin siin ikka päris pikalt. Ma loodan, et järgmine kord läheb sujuvamalt. Andke mulle teada, mis te sellest filmist ise arvasite, kui te olete seda näinud või ei, ja kindlasti vaatama ja nägemist.